Khulumkha. Omo video ang kebono kok khwnarwna bagwi swnammani ya. Omo video wngkha lukurokni thani kaisa nakar sanmani video se. Kok khe thangnai salnwi saltham rwgwi je controversy cholai tongmani, aro jagao ani comment no twi bo controversy cholai tongo. Khe kok khe hai se, ang a comment jephru swio, aphuru ang kunu norokno dukho rwnani ba norokno hamya sawi swijamani ya. Abo ang sitwtwi siyatwtwi ang swi ri rwjakha. Khe sitwtwi siyatwtwi phano ang norokni bwkhano dukho rwjakha, amtwi khe swiwi. Tei abagwi tini ang lukurokni thani o ang je comment khlaimani rokno joto rosawi nakha, joto withdraw khlai nakha. Ang jotoni thani nakar sanjao. Tei ang chaitongnai je omo hai mistake tei bwskango wngya na tei. Tei khe lukurokni thani amono koio. Ani je kok sama rokno ang jotono ang tini kisa kiphilwi nabaikha, norok ano nakar sidi. Hambai.